Mzomnyama, ndiyabulisa kwakhona. NdinguBhejula, into kaNdarhala, njengoba nindazi. Ndithi nje makhe ndivele namhlanje after ixesha. Ndifuna ke sijonge nje le nto uba kuba ke silixesha lobana sivala le nyanga bathi ke yinyanga yamagugu okanye ke ngamazwi aba bamhlophe bathi ke yi-heritage. This is the closure of i-Heritage Month. Ndifuna ke sijonge kuqala just makhe ndingene ngokolwazi okanye ngokwembono yam uba yintoni na i-heritage kuqala. Ngoba ke sibona nge-heritage singabantu sinxiba iimpahla ezifana nezi, sisitya ukutya okuthile, sisenza imibhiyozo kangangoko. Ingaba na yi-heritage yomntu omnyama naleyo? Ingaba na yinto umntu omnyama anozingca kuthiwe ngamagugu akhe lawo? Ingaba yinto naleyo esayishiyelwa ngookhokho bethu? Ngoba mna ngokokwam ndicinga fanuba xa sithetha nge-heritage sithetha nge-inheritance. Masithi ke ngoku ke xa ndithetha nge-inheritance ndifuna sijonge kubantwana babantu abamhlophe. Xa bethetha nge-inheritance bathetha ngezinto ezizibhizinesi abanazo. Thina asinanto. I-heritage yinto esithi sisikhumbuzo samagugu ethu, izinto esishiywe nazo ngookhokho bookhokho bookhokho bethu. Sishiywe nantoni na thina? Ingaba sishiywe nezi mpahla na? Ingaba sishiywe noku kutya na? Ingaba sishiywe nala matheko siwenzayo na ngezi dates okanye ngale mihla? Andifuni ukutsho ke okanye ke ndingatsho ngoba ke asinanto singabantu abamnyama. Akho nto siyibambileyo siyi-ownayo esithi this is our inheritance, this is our heritage. Ndibawela ke siyijonge njengoba ndiyibeka ngohlobo ke ndizama into yobana nobuyisa ingqondo yethu sonke singabantu abamnyama into yobana uba ngaba bekunothiwa ngezi ntsuku ze-heritage okanye ngezi nyanga ze-heritage sibhiyozela uku-owna imihlaba, sibhiyozela uku-owna amashishini, sibhiyozela uku-owna izinto, bekunoba kuhle, bekunoba mnandi, kodwa ke asibhiyozeli ezo zinto ezo. Sibhiyozela amagugu esingawaziyo ngoba ke sinxiba nje iimpahla, sitye nje ukutya. Masidlule ke apho ke mzontsundu sijonge nje i-heritage layo ngolo hlobo. Njengoba siyivala nje ndiyabawela into yobana singene kwinto ethi i-heritage lena uba ngaba bekunothiwa mhlawumbi siphethe izinto, si-owna izinto, imihlaba njengoba besenditshilo, amashishini njengoba besenditshilo, sijonga kubantwana babantu abamhlophe. I-heritage yabo okanye i-inheritance yabo eyokuqala yi-system esabasebenzelayo nangoku. Umntu omhlophe xa ebona mna ndingumntu omnyama ubona umntu omsebenzela. Yi-inheritance yakhe leyo, ayikho enye. Uvela abone uba yho nangu umntu omnyama, yho u-brilliant lo mntu omnyama, ndingenza imali ngaye. Yi-inheritance yakhe leyo, heritage yakhe leyo. Banamashishini, banemihlaba, yi-inheritance yabo ikwayi-heritage yabo, babhiyozela ezo nto ezo bona. Xa behleli kwii-boardrooms zabo, xa behleli xa kuphela unyaka weekhampani zabo kujongwa i-turnaround okanye i-turnover yekhampani leyo, kukho ii-wines mfondini after kuze iripoti, i-finance report, kubekho ii-wines, konwatywe, kuchuluncwatywe, kube mnandi apho ngoba that is i-heritage yabo, i-inheritance yabo. Thina sibhiyozela ntoni? Mzontsundu vuka, Mzontsundu phakama. Yeyiphi le heritage yakho okanye le inheritance yakho uyibhiyozelayo?
Ndike ndabuhlungu ke kwinyanga ezidlulileyo ndijonga i-turnover kaShoprite ye-250 billion. UShoprite akekho kwiindawo zabantu abamhlophe, ukwiindawo zabantu abamnyama qha. Isizathu soko ke uShoprite uthengisa ukutya uku-third grade, kodwa ke sabe siyincokole ngenye imini leyo, andifuni siyingene kuyo ngoku. Ndifuna ndisihoye le yale heritage and inheritance. UShoprite wenze 250 billion. Iphuma kubantu abamnyama le 250 billion. Ingaba ke ngoku xa kunjalo abantu abamnyama bebengenako na ukumowuna uShoprite xa injalo loo nto? Ingaba abantu abamnyama xa injalo nto bebengenayo owuna na ii-malls ezi zinoShoprite, ii-centers ezi zinoShoprite, imihlaba le inoShoprite? Ngxengxezo okanye isicengo endinaso esi kuthi mzomnyama. Singahlala simanyane, sidibane, sikwazi ukuthetha ngezi zinto. Sithethe ngeebhizinesi esizifundisa abantwana bethu so that xa sele singasekho thina, abantwana bethu bakwazi uqhubekeka neebhizinesi zefemeli. Nathi ngoku singahlangana simanyane sibe banye, unite in order to own izinto, to own imihlaba. Kodwa ke ndifuna sijonge into ubana esinoyenza xa siowuna singaowuni as ii-individuals, ngoba sinengxaki singabantu abamnyama ngenxa ye-system, uhlobo eyasenza ngalo laa divide and conquer. Uba ngaba singaowuna izinto siziowune as i-community kungabhetere. Masithi ke ngoku iKhayelitsha xa ndiyijonga inee-centers okanye inee-malls eziyi-6 or 7, uqala eMandaleni uyotsho eMakhaza. Zonke zihleli phezu kwemihlaba eseKhayelitsha, kodwa kule mihlaba iseKhayelitsha ayibhilongi to abantu baseKhayelitsha, ingabhilongi nakomnye umntu waseKhayelitsha. Ezi center okanye ezi malls ziseKhayelitsha aziownwa yiKhayelitsha, ziownwa ngabantu abamhlophe. Kubekho ooShoprite kuzo zonke ezi center, aba benza le 250 billion ngonyaka, baownwa ngabantu abamhlophe beseKhayelitsha. Xa ngaba urhulumente wethu ebenokuhla from iplatform ephaya azosinceda asifundise nge-investment, how to invest kuwe as i-community. Awugqiba ayi-enforce le nto, umntu ngamnye oseSouth Africa abe enforced to invest, especially omnyama. Awugqiba urhulumente enze sure into yokubana uyasinceda to go forward for i-administration yezi zinto, so that ngoba kaloku sinalo mbhalo thina umnyama uyikhesi phezu kwethu into yobana asikwazi ukusebenza kunye, asikwazi ukusebenzisana singabantu abamnyama. Asincede ke sipushe into yobana siziowune ezi zinto as i-community. Noba sithi mhlawumbi u-80% belongs to i-community leyo, u-20% abhilonge kurhulumente, so that urhulumente wethu azoba nento ayifumanayo. Then ke ngoku sithethe uba inoba ke ngoku ingaba phinde ibe khona na into ekuthiwa yindlala, i-poverty le kuthethwa ngayo, ngoba abantu abamhlophe bazihoyile iindawo zabo. Thina bantu bamnyama asizihoyanga iindawo zethu, asikwazi uzilungisa iindawo zethu kuba asinamali. Abantu abamhlophe bathi xa bebona ii-potholes bazilungise ngokwabo, bawugqiba bayokleyima kurhulumente. Thina asikwazi uyenza loo nto, silindele urhulumente azosenzela. Yiyo ke ngoku le nto siphele sitshisa iindlela kwangokwethu. Mntu omnyama, you are on your own. Vuka, phakama. Ndihleli ke nabahlobo bam apha ababini, ndizawunikeza nje bona uba if mhlawumbi banento abafuna nje ukuyijula okanye into abafuna siyithethe nje, sike sincokole nje ngale nto ndigqiba uyibeka nje uba Mzantsi Afrika masiyiboneni. Mhlawumbi nabo banento abafuna uyijula, ndizawukhe ndinike nje kubo. Abazuvela ke bathi nje bafuna nje uveza nje amazwi abo qha, mandinikeze kubo.
Inkosi Bejula, inkosi Bejula. Into omnyama vuka. Mahle Bejula. Mahle kakhulu. Umuntu omakavuke waseKhayelitsha. All around makavuke. Ngoba ke nyhani le heritage yale intelligence ithi siyayibhiyozela yintoni? Ndithanda ke nxa sithi ngaba zezimpahla na sizinxibayo or else kokutya na. Ngaba zizona sasishiywe nazo na. Ndithanda loo ndawo leyo. Ngumbuzo omhle lowo. Ngaba sasishiywe nezimpahla sizinxibayo thina xa sibhiyozayo nokutya only. Ayikho engenye into. Ngoba lokudala phaya elali notata beshiya namasimi. Ndiyakuva Thoko. Bezishiya nemfuyo. Ndiyakuva Thoko. But yonke loo nto yaphaya yasaphalala ngoku. Asena. Lonke loo nto yasaphalala loo nto kubhejula ngoku. Into omnyama vuka. Into omnyama vuka. Into omnyama vuka. Ndikezele kuwe. Na mandingena ndabulela. Hlangisa. Ngundangisa nalo. Ingibane ndithi mandaleke manje hayi sebethethe yonke into and yonke into bayithetha nyhani kodwa ke ngisolo nalambuzo nami uba kanye le heritage intoni into nangexesha mandiqale ndibulele isibindi kuqala because ezinye izinto abantu boyika uzinatsika uyabona ube brave man ngokwazi ukuyiphakamise le nto lena because kaloku ngoku khona abantu bathi bavula amehlo ngokuba tshini hayibo nangu umuntu question heritage yethu awugqiba emnyama naye kanti nyhani uba ngaba uyahlala phantsi ucinga uba ye madoda sibhiyozela ntoni nyhani apha bendikhe kwi-earlier conversations zethu bendikhe ndayifanisa nalaa nto kuthi yintoni i-Valentine's Day like i-Valentine's Day yona because uba ngayijonga le nto ucelebrate umuntu omthandayo obekufanele umcelebrate yonke le mihla but kubekho usuku oluchongwayo oluthile kuthiwa lo labantu abathanda naye but like everywhere you go uthandana nomntu ubona umntu wakho umthanda yonke le mihla into efana nalena like le heritage lena yethu ine-season yabona sicelebrate ntoni qho ngale nto yintoni sicelebrate because akho nto endiyibonayo except ezi zinxibo zihle ke zibhenye sizibonayo sidinga uvula amehlo yeke sidinga uvuka sivula amehlo and ke ngoku nothi amehlo jonga la amehlo engqondo leyo enkosi asinanto ba sihambaze sisikhalo umuntu omnyama sisikhalo esi ngoba ke xa sisonke kwikona ngekona siyakhala kodwa ke ezisitsho uNdlangisa uthi sikhalela ngaphakathi. Masiphakame bantu bamnyama. Okokuqala kwizikolo zethu yaphela i-agriculture. Sayilibala into yokubana i-agriculture yi-wealth yelizwe. Abantu abamhlophe baowuna imihlaba, bayafamisha, bayafuya i-crop farming ne-animal farming. Iphinde izoba yi-mining because nayo ibhilonga to i-farming, izoba yi-mining. So zonke izinto zikho abantu abamhlophe. Thina ke yenza nini into yokubana siyazi uba abantwana bethu as much as befunda i-commercial subject bayayifunda ne-agriculture ngoba ke ubutyebi bethu busemhlabeni. Ndiyabulela Dlangisa, ndiyabulela kakhulu. Ndiyacinga ndifuna ukongeza kule nto yabantwana ezikolweni bendinothanda mna kwenye zasenye ipoint kukhwayirayiza ungakwazi uba sisebenzisana. I think ibalulekile andifuna ukuthi it's too late for thina sebebadala but okukubambana yabona because umntu omnyama sekunjena njena because asikwazi ukwabelana ngezinto like mna nawe sikwazi uba sisherishera ngezinto like uba abantu abamhlophe besenza wangabe uyambona uwilo omnyama uphakamise ngesandla. Asikabi nayo laa nto thina sinalaa nto uba ngaba wena Gwili bendirhubuluza iminyaka uyibona laa nto for years ndiyarhubuluza and then ke ngoku ndithathwe ke ngokwe-hard work yam ndiyochopha phezu kwentaba umzekelo kwilevel ethile apho i-success ethile. Uba lolo secaleni kwam ndizawufuna naye ahambe kulaa ndawo naye ndimbukele ezirhubuluzela phaa phantsi naye but kodwa indlela ndiyazazi zowena
ndizambukela and ndizambukela futhi because nam ndithi kaloku ndirhubuluzile, makarhubuluze naye. Ibuhlungu. So abantu uba if singaqala phana ke ebantwaneni abancinci uba sukwazi ibrother yakho luzalwa naye kuphela, yazi nomnye umntu ungaphaya ibrother yakho, ibrother yakho mayingabi sisizalo kuphela. Sibafundisa abantwana laa moya wokubambana ngoku besakhula, so that angakwazi angoyiki uncedo lomntu like uba sisenza, because thina soyika uncedo lomntu because once ubona umntu engenanto efuna into kuwe uqala ucinga uba nento engakanani mna kuqala, asifiye, uyoyika ke ngokunceda ke ngoku because uyacinga xa ndithatha apha kum ndiyamayinasa ndinike yena ehleli phaa, utheni yena ndizomnika into. Uba singasusa loo nto leyo, I think maybe i-chance or isizukulwana aba basakhulayo singabahlangula bona kule mesi sikuyo thina, bafuna ubona kwakubambana. Ndiyabulela Thole, ndiyabulela Ntlangisa. Atsho ke la madoda ndihleli nawo apha, oThole, oNtlangisa, ndinenye nje into endifuna kule nto sithetha ngayo yale heritage, just nje uvala, endifuna siyijonge. Sinezitatement esizenzayo. Umzekelo, abantu abamnyama abaseKapa badinga abase-Eastern Cape. Ndifuna unixelela into yobana mna andingowase-Eastern Cape, ndingowaseAfrika, ndingowaseMzantsi Afrika, ndingowaseAfrika. Andingowase-Eastern Cape. iAfrika yonke yeyam, iSouth Africa yonke yeyam, yi-inheritance yam. Ndifanele uba ndibhiyozela yonke iAfrika, ndifanele uba ndibhiyozela yonke iSouth Africa. So saba nengxaki ke ngoku thina yocinga fana uba singaba se-Eastern Cape, sabhizi sazivalela ngolo hlobo. Yenye ye-inheritance okanye i-heritage yethu leyo esilibeleyo, Dlangisa. Kodwa ke ndifuna ke sizijonge izinto, sizincokole kwiikona zesikuzo, kwii-boardroom esihleli kuzo, zonke nje, uncokole nabantwana bakho, uncokole nonkosikazi wakho, zifundiswe ezi zinto ebantwaneni. Sisicelo sam endinaso eso, Mzomnyama. Camagu, bantu bakuthi, camagu, kube kuhle, bele.